Caanṭha kan sersiam piaktu kan Pathian sinin min thangṭhat si ko seh. Zophei Khrihfabu hna nan dihlak cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Zeicah kan ti si ahcun cawi awk tlak lo kan na kan cawi, hler awk tlak lo ning ka hler ka hmuh tikah Bawipa mithmai zoh nan tuahmi thil a si ti ka hngalh caah nan dihlak cung kaa lawm i a nung kan Pathian cung zongah ka van i lawm. Le tutan ah hin thawngṭha chim ding ah nan sinah hin ka dir kho te lai ti hi ka rak ruat lem lo. Zeicah kan ti sin kan nih hi pumpak in fale tlawn i rami kan si. Vei ah hi bantuk caan hi ka hmu te lai ti cu ka ruat lo. Asinain kan von i pumh i a voikhatnak kan von i pumh bak ah biakmi pa nih khan a von ka zoh le cangka in thawngṭha chim thiah ding in a mit ah khan um colh i aw hi Pathian nih zeitindah rian a ṭuan ti ka fiang ve lo. Le ka ruahnak tu ahcun kan nu le nu upa hna nih hin ka thiah men kho ti ka ruat. Silole mino hna nih na ka thiah men kho upi ahcun ka ruat lo a ruang. Atuah nan pastor te hi kum khat ah voi khat voi hnih hlei in chim la ka zum lo. Atu ahcun ngata fuan in Lai lei minung ram kipah kan fuan cang. Thiam he thiam lo he vei ah kan fuan dih cang i von phak ṭung ahcun hmaikhah lo ah siaherh ah von dirter kan si cio. Mah tikah Chapasor te hi thawng chim loin kan i chiah hna zong hi caan ahcun ka ruah tikah vaya Falam hmun kan chim si ka hmai song ngai. Le zei si man an kan dawt ti ka hngalh caah si. Cun pakhatnak ah keimah ka thinlung ummi cu si ti ahcun hi Khrihfabu hi ka Khrihfabu an si ti ka thinlung a um. A ruang cu zat PBA ah aa pehtlaimi Khrihfabu paoh cu ka Khrihfabu an si ve ko ti hi ka nun ah ka chiahmi a si. Ka tuah khawhmi zeihmanh um lo. Ka thinlung ah cucu kaa nunpimi a si. Tahchunhnak ah biakpi pa zong hi Congthia Tipil Khrihfabu khi a Khrihfabu an si ti ka hmuh. A ruang kan i pehtlaih ning ah hin a lang member le a lang member i member tling tiah phung kan ngeihmi chung a lang a lang in pehtlaihnak in membership nan si cang caah hi Khrihfabu cu a chung rianṭuantu pastor kan caah kan Khrihfabu hrimhrim ka Khrihfabu hrim nan si ti hi ka thinlung ah a um taktakmi a si. Nan mui hmuh lai ka rak i ngaih tuk. Nan aw an theih lai kaa ngaih tuk. Kan fale mui hmuh lai le hlasak theih lai zong ka rak i ngaih i cu bantukin Bawipa mithmai zoh in kan pa pakhat a si ve tiah tuzing caan ah caan nan ka pek a hleice in Mission Zarhpini NM Sunday ah caan ka hmuh zong cu a sunglawi. Ka tuanbia in ka ṭial. Kan pa Sri pa nih rak chim tawnmi cu thih hnu ah ruak kung cungah pangpar kan i kan i pek len hi san a tlai lo. Nun chung te ah pangpar i a pe usih a ti bantukin nihin ni hi hi Khrihfabu nih ka nun chungah pangpar ṭhi nan ka oi. Pathian kan chim si ahcun ka ruak nan ka hum ti tluk khi a si cang. A sunglawi tuk. Zeicah kan ti si kei cu hi pinlei cu ratnak lam zong ka ngei lem lai lo i rat zong ka ra kho lo men. Sinain kan pa le ti sernak nan ngeih si le cu vei ah rat khawh kan si. Le ka chim duh bikmi cu ning kan nun chungah pangpar ṭharual nan ka oi. Khrihfabu nih ṭuanvo ngeitu pastor le Charlie OCEC na dawtawt mi member nan dihlak cungah hin lawmhnak chim cawk lo ka ngei. Hi nan tuahmi thil ṭha hngaltu kan Pathian tu si ko seh. Zeitintiah keimah nih nan ca zeihmanh pek khawhmi hna kan ngei hna lo. Tuahpiak khawhmi zong ka ngei lo ka fiang. Cucaah nung Pathian sin tu ah thlaza camnak in kan i pehtlai peng lai i kan Pathian tu nih nan tuahmi thil ṭha minung nih philh hmanh u si law a philh lo tu kan Pathian nih a record ah chia selaw nan tuahmi thil ṭha santlai lo a salpa ni nan ka cawinak cu Bawipa nan cawinak si selaw ni nan ka conglawmhnak cu Bawipa nan conglawmhnak si selaw a nung Pathian nih lei thluachuah in van thluachuah ngeitu Bawipa nih a kutza Khrihfabu dihlak le chungkhar a sam ko seh. Nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo ka ngei. Ka chim lengmang ahcun a sau tuk lai. I ka lak lawh tuk tu hi. Bawipa sin zongah ka chim. Ka lak lawh tuknak cu a voi voi khat thawng ka chim pin ah nan ka pe ti fawn la lo. Nan program ka ruat tikah in. Mah hi ka duhmi dihlak le a tam tuk. Nubu ca zongah ka sermi um, Mino ca zong ka ser, bupi ca zong ah ENM zong si fawn. Aa pe ton tikah ka ser a tam tuk. Cacun a cawh zong ka cawh nun pah tawn lai, ka ruat thiam u. Cun a sau zong sau kho men mah belte cu ka thin a phang. Pawngpawng nu nih khan a rak kan leng. Pawngpawng nu a rak kan leng i ziang ka lei cun na kal tiah an ka ti timi kong a pehtlai khan nu a ka mian na ruai timi cu kan pastor pa thawngṭha bia chim a sau tuk le kan mu lengmang le cucaah cun hika lei ka van i ṭhial hika zong hika hin na ral din ding mi suimilam a cheu cung thawngṭha bia chim an um lo i a ti dak cu kan i lo mi maw hika hin Khrihfabu suimilam a cheu cung thawngṭha bia chim an um lo nangmah zong na ralrin hau a ka ti kha bak khan warning a ka pek cang. Sinain ka timi cu CBC pastor te hi kan thawngṭha bia chim bal maw ka ti. A chim le ni cu pei an ruah thiam a chim pengmi si le an ti. Kha zei sia caan chungah kan um. Cu pinah ka phanmi pakhat kan chim hna lo nan thei lo. Pastor te nan kan kong hi Khrihfabu nih nan kan theih hi biapi tuk cu. Voi ah biakpi pa hi voikhat cu 2016 17 Aibura zatphi bia ci ah kan sawm. Kan sawm i kan nih bulletin kan chuahmi ah khan zeitin kan chuah ti ahcun 10 to 12 kha pumhnak program kan ti ai. Lai le cu kan theithiam mu. A herhmi zong tampi um lai, herh lomi zong tampi um lai i minung kan tampi cu herhmi kan chim lengmang chim lengmang thawngṭha bia chim a zat a phak bak ah kan thei bak a si. Cu zong ah ti te mu. 12 bak a si ah mah thawngṭha bia chim si cang. Tuahnak kan thei ti lo. A tho i kha caan hi ka zoh tikah suimilam 12 a tlin cang caah zei paoh sia kan pumhnak a dih cang i kei zong chimnak caan ka ngei ti lo. A ṭhu bak ko. Mah tikah khan a zei paoh si extension tuah piak ko si kan ti i a si paw meeting kan lo i kan van tuah piak. Cun ka ṭih ngai. Zeicahtiah amah hi ṭhan a limit tuk cangmi a si tikah amah hmai ah kei ka dir fawn. Cu tikah ve atu hi ka thather pa he nan dihlak cungah hin chim cawk lo lawmhnak ka ngei ti kha van langhter ka duh i Pathian bia ka van rel ta lai. Tuzing ah Pathian bia hmun ka te rel ning ka duhmi Genesis dal linak caang 8 le caang 9 ka te kha van i sawm ṭi dingah pakhatnak ka van rel ka duh. Genesis dal li caang 8 le caang 9 kan hmuhmi cu hitin kan hmuh. Cun Kain nih a nau Abel kha a thawh i, i chok u sih a ti. Lo an va phak tikah khan Kain nih a nau cu a thah. Bawipa nih Kain cu na nau Abel dah khuazei dah um tiah a hal. Kain nih cun ka hngal lo, ka nau congtu maw ka si awk a si tiah a leh. Bawipa Pathian nih Kain, Kain na nau khuazei dah um a van ti tikah cu aw cu Kain nih a van theih tikah a lehnak bia hi van ruat hmanh usih. Ka nau khuazei a um ka thei lo, ka nau congtu maw ka si awk a si timi biafang in a nau umnak a hngal ko na nain Kain nih Bawipa a lehnak biafang te hi ruat tuah hna usih tiah tuzing a sawm kan duh hna. Cun pahnihnak ah chap nawn ka duhmi cu Rom cakuat dal 15nak Rom cakuat dal 15nak caang khatnak in van rel ning law zumhnak ah thazaang a ṭhawngmi kannih nih a dermi kha an thilrit phorh kan bawmh hna awk a si. Kanmah duhnak kha kan kawl awk a si lo. Kan unau hna cu an ṭhatnak ding kha kan tuah awk a si. Zumhnak ah an ṭhat khawh nakhnga kan ruah awk a si. Zeicahtiah Khrih zong nih khan amah zawn lawng a rak i ruat lo. Cathiang nih nangmah an kawlpangtu hna biachia cu keimah cung a tla a ti bantuk khan a si lehlam. Cathiang nih lungsaunak le lungthin ṭhawnnak a kan pekmi thawngin ruahchannak kha kan ngeih khawh nakhnga Cathiang chung i aa ṭialmi vialte cu kanmah cawnpiaknak caah a si. Khrih Jesuh lam hmuhsakmi nan zulhnak thawngin nannih lakah lungthin khahnak a um khawh nakhnga lungsaunak le lungthin ṭhawnnak hram Pathian nih in bawm ko hna seh. Cuticun lungkhat tein kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa Pathian cu nan thangṭhat khawh lai. Cun a hme hlei nga khan von pet rih usih law, a hme hlei nga khan tanglei tiang 20 tiang kan nolh rih lai. Sihmanhsehlaw hi cakuat i ka theih kan theihter ṭhanmi hna ah hin ka ral a ṭha nawn ko. Ka ralṭhatnak cu Pathian nih Jentail mi hna caah rian ṭuan awk i Khrih Jesuh sal sinak nawl a ka pekmi ruangah hin a si. Jentail mi cu Pathian cohlan awk tlakmi raithawinak an si nakhnga le Thiang Thlarau thawngin Pathian sin i pekmi an si nakhnga Pathian sinin a rami thawngṭha ka chimnak ah hin tlangbawi bantuk ka si. Cucaah cun Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawngin Pathian rian ka ṭuanmi cu ka hmai a hngal. Pathian nawlngeihnak in Jentail mi hna cu kalpi awkah bia in siseh, tuahnak in siseh, hmelchunhnak le khuaruahhar ṭhawnnak in siseh, Thiang Thlarau ṭhawnnak in siseh, Khrih nih keimah i hmang in a tuahmi laksawng cu ka chim lai. Cucaah Jerusalem in Illyricum tiang khual ka rak tlawn tawn ah khan Khrih kong thawngṭha kha tlamtling tein ka chim. Ka saduhthah cu Khrih an theih bal lonak hmun i thawngṭha chim kha a si zungzal. Zeicahtiah midang i a hram an rak thawk cianak hmun i va sak cu ka duh lo. Pathian bia si a thar in kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ah, tutan ah hin ka chim cang. Chim ka duhmi a tam tuk caah hin vei ka lak lawh dih le ka cawk hrulh dih kho men i a ngaihzia tu ka thiam u ti kha van chim ka duh. Le tutan i ZPBA mission rian nan ṭuannak hi Phongtaga timi a si i hika hi vei ah tukum ah Balsianawng i vei ah pa Pathian rianṭuan hram aa thawkmi John Ngun Zabik timi Ngun Zabik timi amah cu Zabung khuami a si i hi pa hi atu ah hin nan zoh cuahmahmi Pathian rianṭuantu nan fapa a si ti kha pakhatnak a chim ka duh i nan rianṭuannak thil hi bawngka a si le ZPBA nih mission rian kan ṭuannak ah hin missionary minung paruk kan ngeih hna i cu minung paruk hi Salinci ah hin minung pali an ṭuan i Kunci ah minung pahnih an ṭuan le kan kan Pathian rian an ṭuannak ah hin Bawipa nih ZPBA Pathian rianṭuannak mission rianṭuannak ah hin a kan umpi. Hmunkip i ummi Khrihfabu hna nih thla nan rak cam cio, thazaang nan rak chuah cio i mission rianṭuannak ah hin zumtu thar i zali reng lo, zali a reng a pin lei kha ka van i chingchiah deuh ti lo i keimah tlamtlin lo nak si ka ngaithiam u la mu. Thlarau tlaumi nan tlaih hna. Hi vialte thlarau tlaumi tlaih kan timi hi Bawipa nih a tlaihmi hna si ko i Bawipa tu a lawm ko si law thazaang tampi chuah lengmang ko usih. ZPDA zong nih a thinlung i chiah pengmi cu an si tiah cun mi nih an tuh cianak hmun i va kal i va tuh hi i timhmi a si lo. Paul nih a chim bantuk in mi nih an tuh lonak, mi nih an pal lonak Buddhist ram bak ah hin a tam deuh cu kal tu si ti si atu Selinci myone chung hrim i rianṭuannak hi cu zei kan ti lai Buddhist ram chungah khin a si i Buddhist an ṭhawnnak ngaingai ah a si. Cucaah cun zumtu nan dihlak thlacamnak in thazaang chuahnak in a phunphun in nan dihlak tang chin lengmang ko u. Nan lungdong hlah u. Paul nih a ti leng a ti bantukin Bawipa thangṭhat i micheu nih cun an ngawl lai, sinain kannih cu kan ngawl lai lo, kan thangṭhat chin lengmang lai a ti bantukin minung tampi nih ngawl tim hna ngawl tim hmanh hna sehlaw kannih cu kan ngawl lai lo, kan ṭuan chin lengmang lai. Hmai kan fong chin lengmang lai. Zeicah? Bawipa khinhmi rian a si. Bawipa nih zoh a kan fialmi rian a si caah hmai ah cang kal chin lengmang ko usih. Kan nu le pawl zong nan cungah kan i lawm. ZPBA ngakṭah zohkhenhnak ah siseh a dangdang ah nan cawlcanghnak kan hmuh tikah kan i lawm. Cu bantukin a lenglei in a pumpak in siseh a bu in siseh nan rianṭuannak hi kan zoh tikah kan i lawm tuk. Joseph nih a rak chimmi bia hi ka chim ṭheo. Joseph nih a u le kha hiti va ruah ahcun vai ah siherh ding an si lo. Ser ding an si lo nain hihi cu ka u le hi chuak ṭi lai tlai kan si caah zoh ding ka rian a si, ka hram a ummi a si ti a philh lo caah a ral si ko hna hmanhsehlaw a cawm ṭhan tik hna ah a lehmi hna cu ka rak kal chung cu nan caah thil ṭha a si ti biafang na leh hna. Nihin kan nu kan nau pawl fanu fapa pawl ramthumnak timi an kal cia hau law zei kan lawh hnga? A leice zoh pe ram cu kan zoh tikah pumpak i khua le ram sersiamnak kha cu um rih ko sehlaw ZPBA a dir khawhnak ZPBA hi dirhmun a si khawhnak cu ramleng um Zophei nupa hna nan thazaang bak a si. Cucu al ding ṭhalo in nan thazaang a si. Tutan zongah Sama Zai Reverend Zai Ṭial a rak hon lio zongah kan ruahmi nak leng in nan pek building ca kan hmuh tikah lawmhnak hi chim cawk lo bak a si. Khakha American lei a rak tlungmi pawl zong kan ti hna. Zo u, Australia ummi pawl hi kan tinhmi hna cu hi zat a si, asinain a tuak hi zat an hmuh. Cu bantukin hi nun in an cawn lai i tutan fundraising an rat zongah hin thazaang an rak chuah a hau tiah tutan i vaya ciwi kan sawmmi hna cung zongah biaruahnak kan rak ngeih hna. Le ka chim duh bikmi cu a kapkip in zatphi bia nan dirkamnak hi hmurka in chim khawh lo a si. Kan i lawm tuk. Cun mission rianṭuannak zong hi a karh chin lengmang a kal, hnu a tolh lo, hmai a kal chin lengmang. Bawipa nih a ram kha a kauhter chin lengmang. Hi zong hi taksa lei in thazaang nan chuahnak lawng a si lo, thlarau lei in nan thlacamnak zong kha tampi aa tel. Nan cungah hin lawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha van langhter ka duh. Le Thawngṭha bia lei tu ah khan kal usih law a kalnak zong ah tan herhmi van tan pa usih ti hi kan van duhmi a si. Atu nai zei na si kan relmi ah khan Kain bia te kha ka nau congtu mei ka si awk a si timi biafang kha ruat tu hna si ti sawm kan duh hna. Ruat na nu law chuak ṭi lai ka si ko cu mu. U le nau taktak a simi, aa zohkhenh ding a simi, i zohkhenh lo i ka nau congtu mei ka si timi biafang hi ruah a tlakmi biafang a si tiah hika hmun ah hin fiang tein kan hmuhmi a si. Le Luk thawngṭha dal 15 chung i fapa tlau pa tuanbia kan zoh hmanh usih. Fapa tlau pa a um, a upa, a chuahṭi upa bak um, a pa minung pathum an um. Cu minung pathum nih tuanbia pathum an chuahpi. Cu zei si kan ti si minung tampi nih kan chim tawnmi cu fapa tlau pa lawng hi fapa tlau pa kan chim tawn le upa pa a tlaunak hi kan chim a tlawm ngai. Upa pa tlaunak hi vaya kan chim tuk lem lo. Fapa tlau pa tlaunak lawng te kan chim kan chim i fapa tlau pa cu Baibal nih a tlau a ti cu a tlau bak. A pa sinah ṭhen ca a tlau bak cu chim hau lo si. Asinain fapa a tlaunak kan zoh ta ding van tawite van langhter ka duh. Judah miphun tuanbia umtuning ah hin kan zoh si ahcun faniang a tlau cu fapa upa nih a kawl ding a rian bak a si. Upa i a rian cu a nau le zohkhenh le kilven cu a rian bak a si. A nau le kilven zohkhenh ding a simi a rian a sinak a tlolhmi rian pakhat a si kan ti si ahcun a chungchuak amah he chuak ṭimi faniang a tlau i a rak kir ṭhan i a pa innchungkhur amah he umṭi ding inn chung a luh tikah a pa nih lunglawmhnak puai a tuahpiak lio ah khan ziamhe a chuahṭimi a upa kha a lung a fak. A lung a fak mu. I lawmh ding a si. A tlolhmi cu a nau lawmhpi a tlolh. Dawtmi zumtu nu le pa le nau hna, tuchun ni ah hin kan i zumtu vialte hna kan nunnak ah biapi ngaimi cu kanmah he aa naihniammi, Pathian fanu fapa dihlak nunnak ah hin a ummi cu lawmhpi ding a simi lawmhpi ding, ngaihchiatpi ding a simi ngaihchiatpi ding, bawmh a herhmi bawmh ding, thawh a herhmi thawh ding cu Bawipa nih ṭuanvo a kan pekmi rian pakhat a si. Cu rian cu hi mipa nih hin a tlolh. Sihmanhsehlaw pa dawtnak kan timi a thuk tuk i tlolh ko hmanhsehlaw a pa nih a dawt ṭhiamṭhiam. Fapa tlau pa lawng a daw lo, a upa zong a dawt. Cucaah cun kan thil phun thum ah langmi cu pa le dawtnak kan timi zong hi a van langh chihmi a si. Cucaah Jesuh Khrih nih cawnpiaknak kan lak tikah tutlau le phaisa tlau tuanbia a kan chim. Tutlau le phaisa tlau tuanbia kan chim tikah tutlau cu a tlau i a ngeitu nih a kawl ding cu a rian a si. Phaisa tlau zong a tlau i a ngeitu nih a kawl ding cu a rian a si. Cucu ṭuanvo pek bak a si. Dawtmi zumtu nu le pa le nau hna tuzun caan ah Pathian nih minung kan dihlak a kan ser i amah he aa ṭhen cangmi minung, amah a thei lomi hna minung kawl ding ṭuanvo cu nihin ah nangmah le keimah pek kan si. Phaisa tlaumi a ngeitu nih a kawl a hmuh hlan lo a kawl ding ṭuanvo a ngeih bantuk in nihin ah thlarau a tlaumi tlaih dingah kawl dingah hmuh hlan lo kawl dingah Bawipa nih ṭuanvo a kan pek. Tutlau a kawl lai a hmuh tikah ahodah a lawm? A congtu a ngeitu pei aa lawm i a liang a khinh cu. Cu rian pek in kan um tikah nihin ah hin hika ram ummi Zophei Khrihfabu hna, Hongga ah ummi zumlotu hna, zumtu siternak ding ca Bawipa nih kan liang ah a kan khinhmi rian kan ṭuan cuahmah tikah Thlarau a tlaumi kan hmuh hna tikah ahodah a lawm lai? HBA pa aa lawm lo men lai. TABC pa nih a thei lo men lai. A theitu cu ZPBA kan si lai. Aa lawmmi cu hodah si lai? Nihin Australia Zopei Khrihfabu dawh nan i lawm lai cu. Zeicaah a tlaumi hmuh tikah Tukhal pa aa lawm tuk i a tlaumi tu cu khuazei na chia a liang nak hin in pei lunglawmhnak in a ṭin cu. Cucu ni na kan nunnak ah hin von ruah ta ding ah ka duh. Le cucaah cun Khrihfami mi tampi cu Pathian i a dawtnak tangah kan um i Pathian dawtnak chungin kan ṭhang i kanmah cu Pathian dawtnak kan thei ko nain kanmah bantukin sernak ngeih lo khawh a si ve. Sernak a ngei lomi zong tampi um khawh a si. A tlaumi kawl zong kha thei ko nain kawl zuam lem lo zong um khawh a si. Cun bawmh a herhmi bawmh lo zong kha um khawh a si, Kawl te nih an ti. Mi zei hmanh khi mi mi tampi an thih zongah keimah ka thih lo ahcun a poi lo. Midang an rawlṭam zong keimah ka paw a khim ahcun a poi lo tiah phungthluk an ngei. Cu nun cu i ngaih khawh a si. Lukter kha caang 20 le caang nga khan zoh hmanh usih kan hmuhmi zei kan hmuh. Samaria miṭha pa tuanbia kan hmuh. Kha Samaria miṭha pa tuanbia khan kan zoh si ahcun zeitindah a si kan ti si ahcun tlangbawi pa a um, Levi mi pa a um, Samaria mi pa pathum an um. Minung pathum nih thil pakhat hmun pakhat ah a cangmi ah kan zoh tikah tlangbawi pa nih a kal i a hmuh ko ṭung, a kaltak ko cu teh kaltak ko a si. Levi mi pa nih a kal i a hmuh ko, a hrial ko cu ta hrial khawh a si. Thlachiat ruah lo ahcun thlachiat ruah lo cu hrial khawh a si. Asinain Samaria mipa cu a kal kho ti lo cuka hmun ah a dir. A dirtertu kha zei a si? Pathian bia kha von rel hmanh u. Zaangfahnak lungthin a ngei i timi biafang nan hmuh lai. Zaangfahnak lungthin nih a dirpi cang, a dirter cang. Zaangfahnak lungthin nih a kar a hlanter kho ti lo. A ruang a hram ah a hram lengmang mi pa, a hram ah ai lengmang mi pa aw nih a kalter kho ti lo. Ka dawtmi zumtu nu le pa le nau vialte hna, Nihin ah thawngtaka ah a ummi zumlotu hna nih an au cuahmah. An au cuahmah. Cu au cuahmah lio ah cheukhat chungkhar nih cun kaltak cu kaltak khawh si ve ko lai i hrial khawh cu a si ve ko lai i asinain zaangfahnak le dawtnak lungput taktak a ngeimi zumtu kan si ahcun kar kan hlan lai kan ti zongah kan ke a dial lai. Jesuh Khrih kha Kan zoh si ahcun vawlei khua le khua le tlawn lio Jerusalem lei a kal pah cuahmah lio ah khan Bertamu aunak aw nih dawh a dirter ko cu. Bertamu aunak kha mui a mu lo na aunak aw nih a break out a kalter kho ti lo. Dawtnak lungput nih kar a hlanter kho ti lo. Nin dawtnak lungput in Samaria mi pa nih a zoh tikah zeidah tuah kha a hma a men a thlopbul a zohkhenh a dam lan lo ṭuanvo a lak cang zeicaah kan ti si ahcun hrial awk a ṭha lo a hram ah a ril komi thawhnak ding caah cun damlak bak in cawk a hau cawi vek vek ahcun damlak in cawk a hau ṭuan vek vek ahcun damlak in cawk a hau phungbia cawnpiaktu pa kha leh kha Jesuh nih Asiahcun mah hlan kha cu ka hei chim lo i kan theih ding si ko cang mu. Jesuh nih a ti, kha thil pathum ah khan damiah nih an tlaihmi pa i innpa kha aw a si tiah van hal tikah amah a bawmtu kha a innpa a si. Dawtmi zumtu nu le pa u le nau hna, thongtaka ummi mipi hna innpa hi Australia ummi Zophei Khrihfabu hi nihin ah Bawipa nih ṭuanvo an pek cang hna. Na innpa ho dah si? Aho dah innpa cu a si? Amah a bawmchantu. Nin zumtu vialte hna kan innpa ho dah si? Sualnak ngapi paw chung le kan cawitu Bawipa si Bawipa min thangṭhat si kho seh. A kan thlop i a kan men. Kan hma kan mentu kha kan innpa a si. A kan thloptu pa kha kan innpa a si. A kan zohkhenhtu pa kha kan innpa a si. Ṭuanvo a kan latu pa kha kan innpa a si. Sualnak horkuang chung in kan chuah i kan au a thei i a len bik lomi pa kha kan innpa a si. Cucu aho na si? Nihin ni ah nihin kan biakmi kan Bawipa a si. Cucaah cun nihin ni ah hin kha tikah cu Jesuh Khrih nih a timi cu phungbia cawnpiaktu pa cu kha a si ahcun ka theih cang. Cu mipa an tlaihmi pa innpa cu amah a thloptu le zohkhenhtu pa innpa a si caah va kal law cu bantuk cun va tuah ve a ti. Dawtmi zumtu nu le pa le nau vialte hna, Nihin ni caan ah va kal u law pawngka hin rian va ṭuan u tiah Bawipa nih ṭuanvo kan pek cang. Um thiam ding kan si ti lo. A cawl lo ding ṭha kan si ti lo. Cucaah Jesuh Khrih nih Luka ngan le khua me pahra ah zeitin a kan cawnpiak kha kan cawnpiak mi cu a tlaumi kawl ding rian cu nihin ni ah hin a kan pek tami rian hrimhrim a si. Aumi chanchuah ding ah kan pek tami rian a si. Ka ti tawn, zanpi bia Bawipa nih ṭuanvo kan pekmi a ngan bikmi cu pakhatnak ah mission rian, pahnihnak ah ngakṭah zohkhenh. Hi a ngan bikmi Bawipa nih ṭuanvo kan pekmi si. Kan tlon lai maw? Nu kan tawn lai maw? Mai kan kal lai i ka chim sungsai a si. Cu bantukin Hika ummi Khrihfabu hna, thongka i ummi lamkam ah damiah nih an vuak i a au lengmangmi pa bantuk a aumi Pathian dawtnak a thei lo i rak ka bawm u tiah au lengmangmi hna chanchuah dingah nanmah hi an thim hna. Cu hna i innpa si dingah nan dihlak a Bawipa nih an thim hna. Cucaah cun pei pei ah kan cathiang ah atu i ZPB kan utu sorry kan tlangtar ah mission tlangtar ah ummi cu kan chairman zong nih a von relmi Thawngṭha Matthai dal 20 dal riatnak caang 19 nak kha. Va kal u law miphun vialte kha zultu an si. A zum lotu kha zumtu va siter hna u, Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Va chanchuah hna u, va thlop hna u, va zoh hna u ti kha nihin Bawipa nih ṭuanvo kan pek cang cu. Cucaah cun Matthai ngan panga hlei thum hlei ruk karlak i kan hmuhmi cite le ceunak khi cite khi amah um ahcun aho nih dah cite al ti a theih bal? Cite alnak a theitu cu a hmangmi ca al. Ceunak zong amah um um a si ahcun ho nih dah ceunak ti a theih bal? Ceunak a hmangtu kan ca pei ceunak si cu, mi dang kan ca pei ceunak a si cu. Cucaah nih kan ceunak nih kan alnak cu Bawipa nih a kan khinhmi rian zohchih in kan hram a ummi hna caah sisehlaw cucu zumtu hna zong hi midang caah kan sinak ding hi Khrih nih ṭuanvo pek kan si bakmi si. Mi hi a ngan bikmi ṭuanvo peknak Great Commandment a si. Hrial ding a ṭha ti lo, kan cung a tlung cang, nan ṭuan cuahmah cang, nan ṭuan cuahmah cang. Tuzing caan zongah tangka thonghra, dollar thonghra cu fawi lo. Sihmanhsehlaw, sihmanhsehlaw, a zei paoh si ah, vei ah, Pathian rianṭuannak kan timi ah hin mission kan timi ah hin van peh ṭhan lo. Mission kan timi hi kap tampi in chim khawh a si. Thlahmi rianṭuannak tiah tawinak ti ko sir. Cu mission ah cun nina thlarau lei zong na herhmi taksa lei zong sifak ngakṭah rian va ṭuan zong khi mission pakhat a si. Cucaah nan mission ṭuannak hi kap tampi in nan ṭuan tinak kha langhter ka duh bia. Cucaah cun hi mission rian nan ṭuannak ah hin kan zoh tikah Proverb ngan 14 a hme 31 kan zoh si ahcun misifak kha nan sersak hna hna ahcun anmah an sertu Pathian nan sersak kha si. Nan zaangfah hna ahcun Pathian biak taktak kha si a ti bantuk in sifak santlai lo cung in nan ngeihmi lungput zong kha mission rian nan ṭuan pakhat a si. Nan re a thei ko lai. Khakha Bawipa nih kan pekmi rian a si. Proverb ah lei khua me lei sarih kan rel ṭhan tikah kan hmuhmi cu misifak cungah zaangfahnak nan ngeih ahcun Bawipa kha chaw nan cawnh bantuk a si. Zeicahtiah Bawipa nih tling tein nannih cu an cham ve ko hna lai a ti. Zarephath khua nuhmei nu kong kha kan zoh si ahcun amah cu nuhmei a si caah eidin tlamtling a ngei lomi a si nain ahodah chaw a cawih, ahodah a cawm? Prophet Elisa kha Bawipa nih amah cawmtu dingah va thlah tikah zeihmanh ngei loin a cawm i kha minu ti rak ka pe tuah tiah a ti. Ti pek tiang cu a rang nain changreu ka pek chih a ti tikah a kut a sak kho ti lo. Zeicah a ngeih lomi changreu a si. A ngeihmi changreu kha a fate he voikhat ei lawng a ngei. Sihmanhsehlaw changreu zong a sam, ti zong a sam tikah cu Zarephath nuhmei nu inn ah cun zeidah a tlung cang kan ti si ahcun ruah a sur lo chung paohpaoh kha a changreu nennak ah changreu ṭhing lo i a chiti rawnnak dur ah chiti a ṭhing lo ti cu Pathian bia kan hmuhmi a si. Dawtmi zumtu nu le pa u le nau vialte hna, tuzing caan ah hin langak pahnih tuanbia van langhter ṭhan ka duh. Cucu Noah thlahmi langak le Bawipa thlahmi langak tuanbia kha van chim ta ka van duh. Noah nih cun buanchukcho ti a ṭum dih cang maw ṭum dih cang lo timi theih a duh caah le a chung ummi saram vialte hna nih za le misuang ah rethei tuk i lawng chung i tet tuk an ummi kha chuahter a duh tuk cang hna. Zalong tein umter a duh tuk cang hna caah cu zalonnak khawhnak ding caah ṭuanvo pakhat a pekmi cu langak a si. Langak va kal law ti a ko cang ma ko cang lo hi vialte na chuah kan duh dih cang hi, zalon kan duh dih cang hei tiah ṭuanvo a pek. Sihmanhsehlaw cu langak cu a vak a vak i a kir ti lo. Ka ruah tikah sathuam la dah tiah ka ruah. Sathuam ko lai i kha buanchukcho cu saram tampi an thi lai cu mu. A duh bikmi sathu si la cu langak nih duh bikmi sathu si cu mu. Aa hmuh lai i van ṭhat tiah hawi le zawn ruah ti lo kha sathu cungah khan a ṭhu lai i kir a thei ti lai lo ti keimah i ka mitthlam a cuangmi Baibal cu um lo. A kir ti lo ca khan mu, a kir bak ti lo cu aa nuam tuk cu. E zeiti ṭha ding Noah khuaruah cang i zeidah tuah ṭhan? Ṭhuro te kha van lak le innka te van va thla ṭhan i ṭhuro te cu a vak lengmang a vak. vak lengmang i khuazei na panh ṭhan kan ti si ahcun a thlahtu Noah sinah a kir ṭhan i Noah nih a zoh i a kut a donhpiak in chungah a luh ṭhan. Zeicaah ṭhuro nih hutnak a theih ti lo caah a thlahtu Noah a panh. Dawtmi zumtu nulepa le nau vialte hna tuchun ni ah Bawipa fialmi Bawipa thlahmi minung hna nih hin Bawipa kan ṭapen ṭhan ahcun Bawipa nih a zapei cung in inn chungah kan luhpi ṭhan lai Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin zumtu kan nunnak biapi tu Bawipa na pen paohpaoh sin Bawipa nih a zapei cung in an don lai. Bawipa kan pen paoh si ahcun zeitik hmanh ah innka a khar lai lo, thlalang awng kan hon piak lai. Bawipa a pen lomi lakah tuanbia cu a tuanbia a dih. Asinain Bawipa a penmi ṭhuro tuanbia cu a tuanbia a dih lo. Zeicaah a thlah nolh ṭhan tikah a mi hna siaherhnak a rak thawkmi cu olive thing cawhte a rak thawk. Cu ruangah a chungmi vialte zalonnak an hmu, luatnak an hmu, luatnak hmuh ding ah Bawipa nih an auh hna. A pahnihnak ah Elijah cu rawl lo le ti lo in lungkua chung a um tikah Bawipa nih a philh lo. Bawipa nih a philh lo, minung rawl ṭhantu minung a hmuh ti hna lo caah langak a fial. Langak cu zeitin a tuah? Ah, rawl fun a fun i a chungah sa a um, bu a um, kha zong an um, langak chinchap, sa chinchap, a ka chinchap, a hmur in cu mu, a har taktak. A har tuk hringhran. Langak le sa cu an i tlak tuk. Hiti va ruah ahcun van ṭhat tiah a lok tiah lem i amah nih dol ding si. A duh tukmi sa kha Bawipa nih a fialnak cu a rawlṭam Elijah chantu ding a fial tikah Elijah sin phakpi kha langak a rian a si. Duh len ko hmanh sehlaw Bawipa nih a fialmi cu Elijah rawlchan a si caah langak nih a zuanpi a duh tukmi sa cu Elijah sin a phakter. Ka dawtmi zumtu nulepa le nau vialte hna, tuchun ni ah fanu caah nan herhmi a um ko lai. Chungkhar ca nan herhmi um ko lai. Khrihfabu ca thil pakhat khat ca nan herhmi na khi a um ko lai nain Bawipa nih rian an fialmi hna cu na duh tukmi, na herh tukmi si ko hmanh sehlaw phong taka ah va chan ding ah rian an fial. Na thlak lai ma, na dolh lai ma, na phakter lai. Nangmah um, nangmah um. Nihin ni ah nangmah cungah um cang. Khakha a herh bakmi si aw. Ni chungkhar ah um lo thei lo bak in herhmi si. Langak ca sa cu thaw bik a si. Na ca herh bik a si. ZPBA ah ngakṭah hna an au cang. Ngakṭah hna an au cang. Ngakṭah sinah phakpi dingah kha satlam te kha Bawipa nih na hmur in an sehter i phakter dingah ṭuanvo an pek. Kan Zophei ram ah hmun ka tampi ah herhnak hmun tampi um cang. Cu hmun phaknak ding caah cun Bawipa nih ṭuanvo nihin ah an pek hna. Na duh tukmi si ko hmanh seh. Duh tukmi sa langak nih Elijah sin phakpi ding hi a har ko nain Bawipa nih ṭuanvo a pekmi cu a duh tukmi sa Elijah sin phakpi ding a si caah a duh tuk ko nain a phakter bantukin nan herh tuk ko lai nain nan ca biapi tuk ko lai nain Bawipa nih a rawl a ṭam cuahmahmi sin i phakter ding ah Bawipa nih ṭuanvo an pek hna. Tangka thonghra a har ko lai. Atu ah cabawm phawt cio nan si cang. Cabawm chung i ca na sanh lai ah na duh aw hi thil ka duh tuk ko. Asinain phong ka phakter ding ah Bawipa nih ka hmur a chiah cang. ZPBA phakter ding ah ka hmur ah Bawipa nih a chiah cang timi he bualpen in cabawm chung ah ca van khumh te ding zong kha sawm kan duh hna. Ka dawtmi zumtu nu le pa u le nau hna, tuzing caan ah hin Paul nih a kan cawnpiakmi kan zoh tikah hin kanmah nakin a der deuhmi hna bawmh cu ṭuanvo a kan peknak hi ka hmun a langhter. Nihin ah kan ṭuan cuahmahmi hi kanmah nak a der deuh lo an si cu. Kanmah bantuk an si lo. Kanmah nak a der deuhmi chanchuah ding ah a si. Cu chanchuahnak hmun cu midang zong nih an chanchuah lonak hmun khi si. Cu hmun i kal ding ah nangmah an fial. Voikhat cu Kawlram ah phia timi phungki pawl i an pathian khi phungki pawl i an pathian sinah khin sifak ngai mi nu pakhat a va phan i bia a ruah. Sifak minu nih cun cu an pathian kha a halmi cu zeicahdah ni nan ka si a fah peng e ti bia hal ti seh. Cu Kawlram ah nih a lehmi cu maw minu pek nun na ngeih lo caah si a ti an ti. Pek nun ka ngei ko pek ding cu ka zeihmanh ka ngeih lo cu a ti an ti. Ka kuang zongah ka zeizong zeihmanh um lo pek ding ka ngei lo a ti an ti. Kawlram ah nih a lehmi cu pek ding tlawmte na ngei na rak hman lo bia a si. A si cun voi ka chim ka duh tuk pek ka duh tuk a ti an ti. Kha a timi cu pakhatnak ah Bawipa nih a Bawipa nih ti cun a ti lo mu ka hei pe mi seh. Na mit hi midang ca pek khawh a si philh hlah. Pek ding na ngei ko ṭung na mit hi midang ca a ti te. Pahnihnak na hmur na ka hi midang ca pek khawh a si ko a ti te. A pathumnak na lungthin hi Bawipa ca pek khawh vaya midang ca pek khawh a si ko a ti te. Cun vaya na pum na nunnak hi midang ca pek khawh a si i na mit hmai hrimhrim zong midang ca pek khawh a si ko ṭung. Hi pei na pek sian lo cu cucaah cu pei na si a fa cu ti an ti. Dawtmi zumtu le nulepa u le nau vialte hna, tuzing caan ah hin Bill Croda nih a chimmi cu na mit ah hin thlarau mit hmaan in khua na conh a si ahcun mission field hi khuazei a si timi na fiang lai tiah Bill Croda nih a chim. Ni mission field kan fian khawhnak ding ca cun thlarau mit hmaan in kan hau si timi sawm kan duh hna. Kan ngeihmi chawva lo man kan mit tal Bawipa pe hna si. Kan kut tal le Bawipa ca pe hna si, hmang hna si. Kan kut zong pek kan siang lo cu cheukhat cu. Kan thinlung zong pek kan siang lo pek ding kan ngeih ko ṭung. Kan ke zong Bawipa ca pek ding kan ngeih ko ṭung. Ni ni ah Bawipa dawtnak thawng mitling kan si hna. Mitling kan si hna. Mit pakhatnak cu no, mit pahnih cu khua kau deuh. Kut pakhatnak cun kut pahnih nih rian a ṭuanmi cu a ngan deuh hi. Cu vialte cu pek ding kan ngei. Minu na si a fahnak tham cu cucu pek ding na ngeih ko nain na sian lo caah pei na si a fah cu a ti. Dawtmi zumtu nulepa na nau vialte na tuzing caan ah sawm kan duh hna. Proverb ngan 21 ah misifak hna an au tikah a hna a chehmi cu amah au ve tikah ahohmanh nih an thei ve lai lo, an hna na cheh ve lai. Mission ram ah mission field in aunak aw a thei ko na i kan hna kan a cheh cun kanmah kan au ve tikah Bawipa a hna a pit ve lai. Asinain cu aunak aw kan thei i hna a ummi kan si ahcun kan au ve tikah Bawipa nih a hna on ve lai. Bawipa nih innka on ve lai. Bawipa nih ṭuanvo a kan lak ve lai. Cucaah tuzing caan ah hi mission zarhpini ah ENM zarhpini ah hin chim ka duh bikmi cu ka nau cawmtu maw ka si awk a si timi biafang hi cu kan hman lo bak in ka duh. Ka nau cawngtu ka si hi timi cu philh hlah usih law nihin ah inn paṭha si dingah ser kan duhtu kan Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi rian cu hmai ah kalpi dingah nan dihlak Bawi Khrih min in sau nawn tein sawm kan duh hna i a donghnak ah ka sermi kaang ah kan ka van dolh lai. Cucu a leng si cang. Bill Croda nih a chimmi cu kannih cu Khrihfabu kan timi hi silo chungkhar pakhat kan timi cu tikuang a lawngmi aa hrawmmi bantuk kan si a ti. Tikuang a lawngmi aa hrawm kan si i cu a lawngmi tikuang ahcun dawtnak na ser ahcun dawtnak a khat lai. Zawnruahnak na sen ahcun zawnruahnak a khat lai. Miphun dawtnak na sen ahcun miphun dawtnak tikuang a khat lai. Nihin hika Zophei Khrihfabu hna kan Khrihfabu ah hin a lawngmi tikuang aa hrawmmi kan si. Zeidah kan senh lai? Cucu ruat bu in hmai ah kal usih law atu nai ah kan chairman nih chim lengmang bantukin Keimah zong i zuam ka duh ngaimi a um ve ko. San cung thian thawm tuk i inn nga lawng si le inn hnih kha vei ah MCC an um, inn thum i CBC an um le sinain vei ah ni na khat cu ṭhatnak ṭha te ko la dawh zei paoh si ṭhatnak ṭhat kuzile tal an um lo cu ka siar tuk hmailei rak tlung ṭhan ning law zan. Okay. Oh, si se mang sung kha.